Tus phauj yug tau ob tug tub, lawv tsis hlub li na. Lawv tsis hlub ces los tu lub vaj lub tsev zoo no na. Kuv muab thaij rau nej ib tsoom saib os, saib nej puas hlub os lawv. Nyob qab teb qaum teb os, yog nej hlub no, nej ho pab ib qho nyiaj rau nws na, txom nyem dhau li na. Tus no yog kuv tus phauj kiag na. Tus phauj yog tus no na. Na, hais tas nrho rau sawv daws, cov txawj xav cov muaj nyiaj lab phauj. Koj hais tas nrho rau sawv daws cov neeg nyob lub qab ntuj khwb no tib si os. Hais tas nrho li cov neeg nyob qab ntuj khwb no, tsis hais tus txheeb tus ze, tus tsis txheeb tsis ze los puav leej yog niam yog txiv, puav leej yog txheeb yog ze. Kuv txom txom nyem, nej puas hlub kuv, nej hlub kuv ces es pab cov puas nyiaj los yuav peb daim xav kas xiam ua ces kuv nyob. Kuv tsis tuag, kuv tsis ob leeg xwb os, ob peb tug tab sis xiam tas lawm ces hais kiag tias tam sim no ces tshuav ob leeg, tab sis tus hlob los khiav lawm thiab tsis nyob ntawm no thiab. Kuv tus yau los kuv yau tsis hlub niaj hnub ntiag. Koj hais cas, hais zaum ua tsis tau noj ces niaj hnub quaj xwb. Txheeb cov ze nyob qab ntuj no, leej twg hlub los pab me me nyiaj rau kuv, yuav peb daim xav kas xiam kuv ua tsev nyob, kuv txom txom nyem li os. Niag laus twb tsis muaj tswv yim, mus ua noj los ua tsis tau, yuav khwv ib yam los ua tsis muaj zog ua ces ua tsis tau. Kuv txom nyem tshaj plaws ne, nyob qab ntuj khwb no, kuv tib tug no ces sau kuv txom nyem tshaj luag tej huv li os. Txhob quaj phauj, txhob quaj es, thaum ntawd koj yawg laus xiam tas, koj lam nyob twj ywm koj lub no no, lawv mus nyob qhov twg los lawv cov hluas lawv mus nyob lawv, koj nyob koj ces qhov puas qhov twg los yus kho, yus nyob yus ces yus twb tsis mag lawv cem tiam sis mas koj tseem xav tias phooj ywg laus xiam ces koj mus nrog lawv nyob ces ib zaug no lawv tsis hlub koj ces koj mus qhov twg los mus tsis tau ces koj mam rov qab los kho lam nyob mog, lam nyob. Ua tab kuv ua no kuv me nkauj ntxawm hais tias nws muab ob xeem nyiaj rau koj los ces muab los ces koj coj mus yuav ob daim xav kas xim los puas li cas coj thaiv qhov no phauj. Ob xeem no ces yeej yuav laib ob peb daim thiab, ib daim yog zoo nkaus li yog tsuas nyuag phav xwb os. Yog li cas ces muab coj txiav ces txhob tauj qhov no tauj kiag saud los ces muab ib daim no txiav ob daim ces ua daim nyuag luv tsawv no xwb mas los. Ces muab ntsia qhov no thiaj tsis, qhov no ntawm no na, qhov no thiaj tsis sau sau na, qhov no thiaj tshav thiaj tsis kub kub koj na. Es koj ua ces kom es no cov niag tub lawv mam pab koj ua, Zeb lawv mam kom Zeb los ces kom Zeb tuaj muab ua, kom Zeb yuav li plaub peb dej plaub dej xav kas xim ces koj muab coj los txiav ua ob nyuag li yeem ces muab ib daim txiav ob ya ces muab coj ua qhov nyuag no rau nrad es kom es no es thiaj tshav thiaj tsis kub koj phauj. Es koj lam nyob phauj. Koj lam nyob es txhob quaj. Ua li ntawd mas peb ua neeg nyob ces yeej muaj ib co yeej txom txom nyem no phauj. Txhob quaj, txhob quaj, twb yug muaj tub lawm, tsis yog tsis muaj tub, twb yug tau tub los kawg, tej tub tsis hlub yus ces ntsiag yus txoj hmoo, txhob quaj. Tej no ces yawg laus ua lawm, thaum ntawd yawg laus nyob yawg laus ua lawm. Rau qhov tias peb ua neeg nyob mas ib kwv tus txiv xwb os. Ib tsoom phooj ywg, tos cov laus es pheej mus yuav txiv os, txiv tuag pheej mus yuav txiv es Ib txhia hais tias kom txhob mus yuav txiv no, ib txhia tias kom mus yuav txiv no. No yeej mus yuav txiv ces muaj tus txiv ces yeej tsheej ib yig neej, tiam sis tej me nyuam tsis txiaj no txawm tsis muaj txiv los laus no ces lawv los nyob lub kuj khuas ces tsis nyuaj thiab mas. Es koj lam nyob, koj lam nyob lam tu tej no lam nyob, ces koj muab koj cov khoom ntawm no ntsaig los es koj lam nyob es koj lam ua koj noj phauj. Koj yuav tsis noj ntau, lwm hnub qhov twg muaj los peb sawv daws mam pab. Yog koj xwb ces peb muab koj noj yeej tau kawg mas, yog koj ob tug me nyuam thiab no mas, tsis laib ces me nyuam ces koj txhob au es cia dab laug na. Dab laug yuav dab laug, nws pha noj nws muab ntaus los koj txhob hais, nws yug ces nws muab ntaus tuag los nom tuaj muab khi los nom khi nws ho. Nws ua cas los nom yuav muab nws cab los cab nws xwb os. Es koj txhob coj nrog koj nyob tsam nws ho tias tim koj ces nws ho tuaj muab koj ua phem thiab. Koj nrog koj nyob ces koj yuav khwv noj khwv haus os phauj os. Me nyuam ntxhais no mas noj ntau hnav ntau ces koj yuav tau khwv rau noj thiab, yus hais tsis tau ces ib ntsis hlob tsis tsim txiaj ces ho ua li ua no ces thaum no muaj plaub muaj ntug ces yus hais tsis tau ces lawv yuav cem yus thiab no na phauj. Ces koj txhob saib txhob xyuas, kav liam nws tseem ua txiv nws tseem nyob ces nws yuav ua cas nws tsis hlub nws muab ua cas lawv muab nws fooj nws zaum ib los lawv muab nws ntes kaw los xij os. Tus hlob mas ntse na, tus hlob hais lus mas xaj khaj li. Maiv Lis mas Maiv Lis hais lus mas hais qhov lo ntawd mas lo twg lo ntawd xwb na. Nws tsis lam tau lam hais os. Muaj li cas ces nws hais li cas li na. Rau qhov tias zaum ib nws twb mus hais tau rau tom nais npab lawm ne. Ntse kawg thiaj mus hais tau tod li. Tsis ntse mas hais tsis laib tom lawv li. Ces nrog nws nyob lawv muab nws ua cas los luab nws es koj txhob thab li os. Koj ua koj noj koj, yus me yus noj me, yus ua me, yus ua tsis tau ces yus nyob yus no na. Es thaij no na phauj, txhob quaj txhob tu siab os. No lam nyob twb muaj lub tsev no ces yus lam nyob yus mog. Lam nyob. Yus nyob yus kawg lawv, kawg lawv cem cem yus ne. Lawv cem cem yus es lawv yuav muab yus ntaus ne, lawv rho phom los hlo muab yus tua ne. Ib ntsis ces txog thaum lawv tsis tua yus, lawv muab yus tua tuag thiab thaum no haj yam nyuaj mog. Es thaij li ntawd es kuv pais tsev na. Kuv mus nram es nim no cab nyuj noj zaub. Cab nyuj noj zaub es kuv los es kuv txhob txwm los xyuas koj phauj. Mas koj tuaj ib chim seb ua cas lub no koj tuaj pem tsev seb puas me tub los seb tub puas nqa lab nyiaj koj. Nyaj ib ntsis tsaus ntuj los, ib ntsis tsaus ntuj koj tuaj mas los. Tsev lub no los. Los mas kho phauj, qhov niag ntawm no mas ntub ntub nag thiab tshav kub kub, qhov no yeej tau ua ib qho no. Zeb los mas kom zeb tuaj ua, zeb mas tuaj ua. Txhom ib tug ncej no, txhom ib tug ncej no thiab. Koj vauv los pheej tsis khoom thiab, koj vauv laus ces ua tsis tau hauj lwm na. Kuv tod pom. Es koj es nws txij cas no txhom ncej rau os. Txhom na, txhom, ces nws ces muab muag rau lawv los. Txij tus ncej no los? Los tom ub thiab. Tom no thiab. Thiab no ntawm tsob tsawb no thiab. Tsob tsawb no rau nkawd thiab. Ua cas taij mus twg los yus qhov av no yus cia has xam yus mas phauj. Tsawg tsawg no nws tsis, nws ob peb tug tub, tau tso es muab rau nws. Txij pem tus ncej pem los? Tus ncej ntawd los, los tus ncej tom no na? Twb tsis txhom ncej li, cia li piav ces txij tus ntug laj kab no. Txij tus laj kab no ntag. Txij ntug tus laj kab koj xov no. Tab sis laj kab no mas twb tsis xis, nkhaus nkhaus, ces yog tias yus txhob txwm yus muaj ces yus tseem yuav txhub av yus nyiaj tom ntej os. Tsis li cas los txhob ua ti ti na, txhob ua ti av no lwm hnub neeg yuav los koj thiaj muag tau na. Es muab tej, Lub no yog tus tub lub na. Tub lub ces phauj ntawd tus tub nyob ces npaj no ces qhov av tom no tseem yog neb as? Los yog Paj Kaum lawv los? Txij ntua txoj kev no los? Ces qhov no rau tom no yog dab thoob los? Nkaub los? Tab sis dab thoob yuav tag nrho los? Muab muag rau uas Nkaub muab muag rau uas Txoov lawv niam tais ces yog 5 lab xwb os. Tab sis mas lawv niam tais muab muag rau Paj Kaum ces 7 lab li os. Ces koj thiaj muab ua no yom. Ces koj qhov ces txij, yog hais ces txij ntua ntawm, txij ntua tus ncej no tab sis txoj kev no ne, txoj kev no mus ces kev no ces ntshe yog ua tsev ces muab ntshe tseg ib txog xwb tso. Cas tsis muaj tsheb ces tseg ib txog xwb. Muab ua ces qhov twg kev qhov twg kev ces yeej tsis tau chaw nyob li os. Phauj tsis hais ua tsev li os, yus ces yeej tsuas nyob lub no xwb. Tsuas nyob lub no xwb. Yog li ntawd tiag. Yog has xam yuav phauj, hais tag nrho lus tias tsis muaj dab tsi ces yus nyob yus qhov av ces txhob muab qhov tod muag ces hwj xwm yus, hwj xwm yus nyob yus nyob puv 120 xyoo ces nim no ho tau lab puav coj los rau yus li phauj Yeeb qhov tid no. Yog li ntawd tiag. Tam sim ho muab qhov tod muag thiab ces tsawg zog lauj? Li cas no? 4 lab xwb. Tseem muab muag thiab ntuj. Tsis li, taij yus tsis kam mas taij tsis laib li phauj, yeej yus kam. Qhov av no ntau npaum no na, es tus tub ces muab muag 4 lab xwb lawm. Tsis tau hauj lwm lauj. Tej av no mas yog tias tej av nyob no mas ib lub qua tsev no mas twb yog 40 50 lab lawm ib tsoom phooj ywg na. Tej av no luag nyob kiag hauv plawv zos no, av no mas 40 lab xwb es yuav muag dab tsi es ho yuav tsis hlub tej laus, yus twb muaj yus thiab es no ces tshuav kiag lub nyuag qua tsev no xwb tiag. Ces nws li ces qhov nyuag tom no xwb as. Tub es, hais rau peb ib tsoom phooj ywg, ib tsoom tub ib tsoom ntxhais na, mloog niam mloog txiv qhuab, mus ua neeb thiaj tsis txom nyem na. Kuv tus phauj no thaum ua hluas nkauj qas yees nyob, kuv tseem me nyuam ntxhais, kuv pog yeej hais kawg nkaus lawm, kuv pog yeej tsis pub yuav tus yawg laus no na. Tab sis muab hais ces nws kuj yeej tsis mloog lus, ib zaug no nws los ua nws lub neej thiaj txom txom nyem no na. Rau peb ib tsoom tub ib tsoom ntxhais na, yuav tsum mloog niam mloog txiv hais. Li ntawd mas los. Yuav tsum mloog niam mloog txiv hais, peb ua neej thiaj zoo na. Cov laus hais li cas ces yeej li ntawd li os ib tsoom me phooj ywg. Thaum kuv pog yeej hais tias kom kuv tus phauj txhob yuav lub tsev Hmoob no, kuv phauj tsis mloog lus, kuv phauj cia li yuav yawg laus los yawg laus yeej tsis tshua hlub kuv phauj, cia li haum yeeb. Lub uas phauj nyob ces lub no, los tus tub nyob ces pw no. Dab laug tseem tsis tau sawv, dab laug tseem pw no. Phauj mus nyob pem ces phauj muab tej no tshem tas ces ntshe dab laug nyob qhuav qhawv thiab. Lub no mas twb tsis khov npaum koj lub es ob niag me nyuam twg tas os. Kuj ces nyaj me npoos los, npoos los ces nws nqa tshuaj koj noj thiab. Me ntxhais muab ib qho nyiaj me me ais rau koj nws ces koj tuaj nqa na. Ntawd es txhob tu siab os phauj. Koj tu siab lub pem no tseem khov kho, koj mus tu koj lam nyob mog. Lam nyob thiaj li os. Muaj dab tsi los mas sib saib sib xyuas, kuv los hauj lwm ntau ntau thiab kuv tsis tau tuaj xyuas koj li thiab. Es ua ntawd os, ib ntsis tuaj pem tsev na. Ua koj cov niam txiv txiav laib taws thiab mas phauj. Twb yog kuv laj muab zog kiag li, laj tau taws cov li, kuv mus nrog Hawb Keej lawv them os. Koj mus nrog lawv them lawv cov ntsis ntoo es kuv yuav. Yog ua no thiaj tau ob peb hnub li thiab thiaj tau ob tsheb no. Li ntawd mas kuv tias kuv laus kuv nkag tsis tau li los maj mam mus pab lawv ua ces maj mam mus ua. Pab lawv them thiaj tau ua thiab phauj. Tshuav koj xwb ces nws tsis laib taws rauv los lam rauv es koj ua mov fais noj mov fais xwb os phauj. Tsis muaj lauj kaub, tsis muaj lauj kaub puas yog? Lwm hnub es khwv tau nyiaj mas yuav lub lauj kaub fais, yuav lauj kaub fais lub yias fais ces koj pom wb ces ib zaug no ces wb ua fais nkaus ntau xwb. Tsis muaj taws ces yeej lub los fais ntau li ntawd. Peb ces tsis muaj lauj kaub ces yeej li ntawd tiag. Ces ua ntawd phauj, kuv pais os. Koj pais tso tuaj mas. Xyov phauj los mus tsev na. Es thaij no na, ib tsoom phooj ywg, peb ua neeg nyob ua neej tsis pom txoj hmoo na. Ua neeg nyob mas ua neej tsis pom txoj hmoo kiag li na. Tus txoj hmoo tsis zoo ces yeej txom nyem. Mas peb ua neeg nyob mas mloog niam mloog txiv hais na. Hais rau peb tej tub tej ntxhais mloog niam mloog txiv hais. Niam thiab txiv hais lus zoo mas ua neej thiaj zoo na. Niam thiab txiv hais lus phem ces mus ua neej ces yeej phem li os. Tham li no na ib tsoom phooj ywg na, nyob zoo rau nej ib tsoom saib os. Mam sib ntsib dua na.